tere , mina olen Maie . aga Vargamäel töö aina kasvab . Krõõdal oli kolm last kaelas , nelja neljas juba tappis ta . Maril on neid seitse karjatada ja kasida . ainuke õnn , et kahest vanemast hakkab juba abi saama . lühendavad emal nii mõnegi jalatäie . õhtuti tunneb Mari mõnikord , et luudliikmed polekski nagu tema luudliikmed . ainult hommikul peab nad tahes või tahtmata omaks tunnistama , nad asemelt kokku korjama ja uuesti iikesse panema , käima aida ja lauda , keldri ja kaevu , kartuli ja kapsaaia vahet . töö on kasvanud ka Andresel , kuigi ligi kümne aastane rähklemine jõudu pole kasvatanud , ennem kahandanud . peremehe piht oleks nagu pisut juba vimma tõmmanud , kui krõõthauast võiks tõusta ja vaadata , siis ütleks ta vististi , et Vargamäele tulles Andresel niisugust pihta ei olnud on kasvanud suude hulk nii toas kui ka laudas , nõudes aina pea ja kõhuvarju . Pole muud , kui roogi uut põlgu ja puhasta rägust uut niitu . muidu pole varsti ei toas ega laudas enam midagi suhu ega silma pista . Andres teebki nii ühte kui teist , on seda teinud kogu aja Vargamäel . alguses tegi ta seda nagu mingisuguse eesmärgiga või unistuse teostuseks . nüüd teeb ta seda juba nagu mõnd harjumust või paratamatut tarvidust . ta ei või teisiti ta on sattunud nagu mingisugusesse nõiakeerdu ja siin tallab ta ringi nagu orav rattal puuris . kasvab põllu- ja heinasaak , peab loomi juurde muretsema , muretseb ta neid juurde , siis tekib varsti vajadus suurema saagi järgi . aga põllul , olgu põllul või heinamaal , nõnda vahetpidamata ja lõpmata , kasvad ta kasvõi kümne või sajakordseks , ikka keerled endises nõiaringis . niipea kui puudutad käega maha mulda , avanevad arvamatud võimalused , ainult tööd , tööd , muidu ei sünni midagi . Andres ei suuda kõike teha , mis Vargamäe tema loomulikult nõuab . seda mõistab ta ligi kümneaastase rähklemise järel . vaevalt suudaks seda noor Andreski , kuid ta astuks vana Andrese jälgedesse . ühte tahaks ta ometi , muuta sood loomakandvaks . tänini pole ta veel sinnamaalegi saanud , sest ikka alles ronivad lehmad tümas ja kisuvad oma jalgu mudast , nagu hoiaks mõni soovaim neil kümne küünega sõrgadest kinni . Andres usub alles oma jõudu ja tulevikku , sest elatakse suurel majandusliku tõusu ajajärgul . põllusaaduste hinnad kerkivad ja nõudmine nende järele kasvab . viinavabrikud nõuavad aasta-aastalt ikka suurema hooga kartuleid ja need kasvavad head . mehed , kes ei karda kartuli kasvatamisega oma põldusid liiga kurnata , saavad oma kohtadest nii palju raha , et kaotavad ise aru ja ajavad sellega teistel segi . Andres on ta nii kartuliga ettevaatlik olnud , tema arvab , et kartul ainult võtab põllult , aga ei anna midagi tagasi . aga pikkamisi saab üldine rahaimmu ka temast võitu . kui katsuks õige mõne aasta kartulitega , ütleb ta Marile , saaks hulga raha , maksaks mõisavõla kinni , siis alles oleks omast talus päris mees . aga need , kel taskud olid krabisevad paberid pungil täis , unustasid sagedasti kohavõlad ja elasid nagu mingisuguses muinasilmas raha pidi ju igavesti voolama , sest ikka ajas mõisnik viina ja ikka pidi põld niisama hästi kartuleid kasvatama . Pole muud , kui vea viinakeldrisse , võta ülalt häärberist raha . meestel oleks äkki nagu tiivad külge kasvanud , ei saanud ega saanud kuidagi kodus püsida ja tööd teha või tööväsimusest puhata . sõideti mööda laatu ümber , sest need olid ainukesed suured pidupäevad . vedeleti päevade ja nädalate kaupa mööda kõrtse , sest need olid ainukesed lõbupaigad löödi raha peale kaarte , ärbeldi rahaga . pühapäeviti seisis kiriku juures kõrtsi esine hilja ööni hobuseid täis . mõnel oli heinavõrk ees , mõni kõnnutas niisama , närides aja viiteks lasilapuud . aga peaaegu igal vankril kösitas Heideke , olgu noor või vana ja ootas meest , kes ajas kõrtsis ühiskondlikke asju , lällas leti ääres või seisis keset põrandat viinaklaas käes kogu kõrts kõmmas üldisest vaidlemisest , ärplemisest ja lõõpimisest . suitsu tõttu , mis oli kibe ja vänge , nagu viingiklaasis , ei küüninud silm ühest toa otsast teise . talvel külmaga katsusid ka heided kõrtsi pugeda , aga nii mõni , mõnegi rinnad ei pidanud meeste piibusuitsule kuigi kaua vastu . heided hakkasid läkastama ja vesiste silmadega rut- , ruttasid nad õue tagasi . kõige suuremad pidupäevad kõrtsis olid kevadtalvel , kui mõisas kartulite eest raha kätte saadi hoidku jumal , siis mõnd sulasmees saunataati või vaest peremeest kõrtsileti ääres mõne rikkaga kõrvu sattumast . mis sa ka räägid , sul pole ju raha , öeldi talle silmapilk ja varsti tõmmati rahapunkt taskust ning virutati letile . Oru Pearogi oli üks neis , kes palju kartuleid maha tegi ja mõisast palju raha sai . parajate semlakkidega kokku juhtudes sõitis ta vahel päevade kaupa ümber kaudseid kõrtsi ümber , jõi , ärples ja riidles , kui vastasest muidu võitu ei saanud tema suurus ja mõju aina kasvas ja tema kuulus pisut nagu kõrgemasse ringkondagi . Andres ei olnud tema kõrval seltskondlikult midagi , sest tema käis harva kõrtsis ja joomisega ei teinud suurt tegemist . see aga oli paratamatu vaesuse märk , sest iga mees pidi jooma , kui tal jätkus selleks raha . kui nad Andres ega kõrtsileti ees kokku sattusid , läks nende vahel kohe vastastikune nöökimine ja vedamine lahti . sõnakad mehed olid nad mõlemad ja seepärast saadi neist palju nalja et peaarukurss viimasel ajal sedavõrd oli tõusnud , siis hakkas ta Andresega samuti rääkima , nagu ta oli seda teinud nende naabruse algus . tahad , ma maksan su sandi kinni , mine Vargamäelt ära , ütles peaarukord Andresele . on sul siis nii kole palju raha , küsis Andres . ikka rohkem kui sinul , Könnil , vastas Pearu julgelt . tule , paneme välja , kui mees oled . Sinuse mehe , sinusuguse mehega ei maksa mul hakatagi , lõõpis Andres vastu . sina , Könn , hüüdis Pearu põlvlikult või minuga ei maksa hakatagi , tule lagedale , tule jaanipäisele jääle . sa arvad , et kui sul rammu rohkem , siis ka raha ?